Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم Saygılı ve muhterem Müslümanlar, dinimizde şehitlik ve gazilik İlâhiy maqam ve mertebelerniñ eñ yücelerinden biri olaraq bilinmektedir. Allahu Teala şeitlerniñ ölümini ve ölüminden soñra kelecek mukâfatını diger insanlardan farqlı olaraq degerlendirgendir. Şeitler Allahnıñ bağışlavınen mahsus bir ayat ile tiridirler. Olar Allah qatında kendilerine verilgen bol nimetler ile bahtlı bir ayat yaşamaqtadırlar. Quran-ı Kerimde şöyle buyurıla ki, Allah yolunda öldürilgenlerni saqın ölüler dep tüşünme. Saqın olarğa ölü dep aytma. Bilakis, olar tiridirler. Rableri qatında Allahnıñ lutfundan kendilerine vergeni nimetlerniñ quvancını yaşap rızıqlandırılırlar. Allahnıñ lutfundan vergeni nimet ile sevinirler. Artlarından Kendilerine irişemegen kimselerge de hiç bir qorqu olmaycağını ve kederlenmeyceklerini müjdelemek isterler. Ali İmran suresi 169-ncı, 170-nci ayetleri. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyura, Cennetke kirgen hiç bir kimse, Yer yüzündeki her şey kendisiniñ olsa bile, bütün dünya onıñ eline verilse de, dünyağa qaytmağa istemez. Yalıñız şeit, körgeni büyük ihtibar ve ikram sebebinden kene dünyağa qaytmaqnı ve on kere şeit olmağa ister. Şübesiz, ğazilik er kesge nasip olmağan bir ikramdır. Ğazi olmaq, şehit olmaq degil de, Allah yolunda mücadelede yaralanmaq demektir, ğazi olmaq. Allahu Teala Ahzab suresiniñ 23-nci ayetinde şöyle buyura, Şübesiz, ğazilik er kesge nasip olmağan bir ikramdır. Müminlerden öyle adamlar bardır ki, Allahqa vergen sözde doğru çıqtılar. Kimi canınen sözüni yerine ketirgen, kimi de şeitlikni beklemektedir. Kene de Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ğazilik haqqında şöyle buyurğan, Allah yolunda yaralanğan bir kimse qıyamet kününde yarasından qan aqaraq Allahnıñ uzurına kelir, üstü-başı qan, tüsü qan, qoqusı ise misk qoqusı olacaqtır. Qıymetli müslümanlar! Bizim ecdatlarımızdan bizge qalğan Vatan mirası bardır. Bu Vatan oğrunda canlarını feda etkenler de şehit sayılırlar. Doğrudan şehitler kibik olmasalar hükmiy şehittir. Şehit. bir insan kimdir? Arapçadan kelgen şehede, körmek, baqmaq sözünden kelmektedir. Yani şehit bir insan ölümni közüne alıp yolğa çıqqan bir insandır. Çıqqan yolnıñ neticesinde ölüm ola bilir, dep, bunı bilgen ve kene de o yolğa çıqqan insan şehittir. Çünki ölümni köre. Bu yolnıñ soñunda ölüm ola bilir, dep. İşte bu insan bu yolda vefat eter ise, kerçekten şehit ola. Allahu Teala bu Vatan oğrunda canlarını feda etken, çünki Vatan bir namustır, bir şereftir, onı qorçalamaq her kesniñ boynun borcudır. Ve bu Vatannı qorçalamaq içün mücadeleler vergen, çeşit türlü duşmanğa qalqan olğan ve öz canlarını feda etkenlerden Allahu Teala razı olsun, olarnıñ mertebelerini eñ yüksek mertebeler etsin inşallah. Peyğamberlernen, salihlernen beraber yan-yana eylesin cennette inşallah. Allahu Teala da cümlemizge nice-nice Noman Çelebicihanlar ve diger etrafında olğan qaraman, cesür insanlar yetiştirmege qısmet eylesin inşallah. Allahu Teala bizlerge bu topraqlarnı emanet etken ise bu emanetke saip çıqmaq boynumızın borcudır. Allahu Teala Allahu Teala cümlemizge Cümlemizge hayırlı ve bereketli ömürler keçirip, öz Vatanımızğa saip çıqmağa nasip eylesin. Çette turıp, maña tiymegen yılan biñ yıl yaşasın, degen qullarından eylemesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm Kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Ve la zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı, soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasihat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun inşallah.